Halo guys, kembali lagi bersama channel aku Dimas Ayodhya. Perkenalkan, nama aku Dimas. Namaku Aisyah Dara. Oke guys, sekarang kita akan mukbang mie guys. Nah, ini ada peraturannya, gak sembarangan makan. Nah, ini dek, ini dilarang minum. Siapa yang minum akan didiskualifikasi. Ya, oke ya. Siapa minum akan didiskualifikasi. Oh ya guys, ini mie aku ya guys, mie Indomie Aceh. Kayak aku ini nih yang rasa Indomie ayam rasa kebab rendang. Oke guys, sekarang kita akan dimulai ya guys. Mukbangnya. Nah, dimulai dari 3, 2, 1. Aku nyantai guys karena aku kuat pedas. Adik gue itu lemah. Ya guys, bismillahirrahmanirrahim. Suapan pertama untuk kalian. Bismillahirrahmanirrahim. banget deh. Guys, pedes banget guys. Manis kok. Pedes. Karena manis, bumbu minyaknya aku kasih aku. Suapan lagi buat kalian. Udah terasa pedas nggak? Tuh cucunya. Udah dikasih duduk kanan tuh. Bismillahirrahmanirrahim. Dikit-dikit aja lah. Ayo guys, siapa komen sebanyak-banyak yang ingin aku sama adik aku challenge apa? Lo ya guys, komen sebanyak-banyak dan share video ini dan jangan lupa like, comment, and subscribe ya guys. Oke guys. Kita makan dulu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nanti butuh tisu enggak? Oke, ambil dulu ini. Siapa yang menang akan dapat uang 30.000. Ini taruhannya. Oke ya, balapan ini dan dilarang minum. Apa yang minum didiskualifikasi. Bismillahirrahmanirrahim untuk kalian. Ayo deh.